Nappaassuarmik kræftimik eqqugaasimasut kemorneqareerlutik aallaajartortillutik Nuummi mittarfimmi utaqqinerminni eqqissisimaarfissaqannginnerat iliuuseqarfigineqartariaqartoq kræfteqartumut nuliaasoq oqarpoq. Napparsimasorpassuit sinerissaminngaanniit ila katsorsartikkiartortartut Nuummi. Atugarisaramikku taanna. Inugujoq, novembarip aallaqqaataani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Nappaassuarmik kræftimik eqqugaasimasut katsorsarneqariartortillutik Nuummi Passion Hotelimiit aniartarnerat kemorneqareerlutillu aallaajartortillutik Nuummi mittarfimmi utaqqinerminni eqqissisimaarfeqannginnerat imaluunniit eqqissisimaarfissaqannginnerat iliuuseqarfigineqartariaqartoq nappaassuarmik eqqugaasimasumut nuliaasoq oqarpoq. Kemo atorlugu katsorsarneqartartut ilagaat Else Berthelsenip Uja katsorsarneqaleraangami Sisimiuniit Nuummut kingornalu aamma utimut angalasariaqartartoq. Uiga napparsimagami kræfterluni. Taava Nuummukallattaartarpoq kemortikkiartorluni. Taamatut angalareerluni uteraangami Sisimiunut assut qasuqqasartorujussuugami. Elsep Uja angerlartussannguleraangami ulloq taanna Passion Hotelimiit ullaap tungaani qulinut anereersimasussaavoq. Tassani inisimatitsisarneq taamatut aaqqissugaammat aallarnissamili tungaanut isersimaartarfianiissinnaalluni. Nakorsartereernikut kemortillutik timimut sunniuteqartarmat, tipit taavalu inuunilu unnamerianngunik atugarisaramikku. Taamatut inuit amerlasuut akornannittariaqartarlutik, allamik periarfissaqanngimmat. Elsep Uja ataasiaannarani unnulereersoq Sisimiunukartarsimavoq, timmisartoq toqqaannartoq unnukkoornerusarmat Nuummilu mittarfiup allanngortiterivigineqarnera pissutigalugu pisarnermiik siusinnerusukkut mittarfiliaanneqarluni. Tassa inigisamini aninerminiit aallarnissami tungaanut akunnerpassuit ingerlareersullu aatsaat aallarluni. Portørininngaanniit aaneqartarsimapput aallarfissaq 3 timer sioqqullugu. Taavalu tassa mittarfimmi uninngaruusaartarput 3 timer. Arfineq-qeqqanut nerisaramik Passion Hotelimi. Nereqqaaratik taava mittarfiliarput. Taava nerineqanngiulluni tassa maanga tikipput perliliivilluni. Elsep uini angalatillugu malittarisaramiuk tusaasinnaallugulu takusinnaavaa angalanermi atugassarititaasut katsorsartittumut qanoq ilungersunartigisinnaasartut. Nipaatigut tusaasinnaasarpara telefonikkut oqalukkaangakku nipaa iseraluttuinnartarami. Taavalu ila apuukkaangami nukillaavilluni nukillaartarpoq. Nipaaluunniit iluamik paasissaajunnaartarpoq qasoqqasanngaarami oqalunnissaminut, aamma nukippassuit atortaramigit ila. Napparsimallutik angalasut oqilisaassiffigineqarnissaat iliuuseqarfigeqqullugu Else peqqissutsimut naalakkersuisumut oktobari aallartereersoq allagaqarpoq aamma Neriuffiit Kattuffiannut ingerlatitaminik. Napparsimasorpassuit sinerissaminngaanniit ila katsorsartikkiartortartut Nuummut. Atugarisaramikku taanna. Aamma kræftiinnaanngitsoq aamma allatut nappaatillit eqqarsaatigalugit. Elsep nuannaarutigisaanik peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain ippassaq akissuteqarsimavoq siullermillu oqaatigalugu mittarfimmi napparsimasunut utaqqisarfeqanngikkallarnera ilisimagitsik mittarfillu tamakkiisumik atorneqalerpat napparsimasunut utaqqisarfeqalissasoq soorlu Kangerlussuarmisut. Passion Hotelimut tunngasumik toqqaannartumik taasaqanngikkaluarluni peqqissutsimut naalakkersuisoq allappoq issuaaneq peqqinnissaqarfiup iluani suliassaqarfimmi tassani pissutsit suleriutsillu misissuleruttorai aamma ilisimatitsissutigisinnaavara issuaaneq naavoq, Agathe Fontain allappoq. Else Berthelsenip allagaqaatigisaattut oqariartuutillit aamma napparsimasunit allanit qanigisaasuniillu Neriuffiit Kattuffiannut apuunneqartarsimapput. Neriuffimmiiginnassaagut. Neriuffiit Kattuffiata unnummut katersuiniarnissaanut tunngatillugu kattuffiup allaffeqarfiani pisortaq oqaloqatigaarput. Neriulluarporlu. Neriuffiit Kattuffiata nuna tamakkerlugu katersuiniarnera KNR TV-kkut unnugu ingerlanneqalerpoq. Ukioq manna ukiuni taava aallartilaaginnartoq siorna suleqataasimasut ilagalugit naapittalerpugut. Qanoq imaqassanersoq. Ukioq manna katersinniarnissatsinnut qulequtarisassaqarpoq Neriunneq. Nappaammik eqqugaasumik. Neriuffiit Kattuffiata allaffeqarfimmi pisortaat katersuiniarnissamut tunngatillugu neriuuteqarpoq. Tassa neriuppugut katersinialerutta siorna isertitat assigipajaassagai. Pitsaanerusinnaaguni tassa ajunngilluinnassaaq. Neriuffisi qaangissallugit. Tassa neriuppugut taamaattumik ukioq manna imaattut præmiassat siornamut naleqqiullugit annertusinikuuagut. Taperseeqataasinnaavutit 1880-imut SMS-imik nassiussinik. Katersuiniarnermi aningaasat isertinneqartut assigiinngitsunut atorneqassapput. Assigiinngitsunut atorneqassapput. Imaattoq qaammarsaaneq annertusarniarparput. Ukiuni kingullerni ersareerpallaannginnami Neriuffiit Kattuffiat qaammarsaanermut tunngatillugu. Taavalu illutaarnissamut piareersarnerit assigiinngitsut. Illutaarutta avatangiisagut allarujussuanngussagamik. Taavalu pisariaqartittussaallutigu sulisut amerlanerit. Aningaasat sumut atorneqassanersut katersuiniarnermut pilerisaarusiami aamma ima nassuiaateqarput. Kræfteqalersimasut siusinnerusukkut paasinneqartalernissaat anguniarlugu suliniuteqarpugut. Neriuffiit Kattuffiata aningaasat sumut atorneqassanersut katersuiniarnermut pilerisaarusiami nassuiaataa aallaavigalugu suliniut isumaqatigiinneqarlunilu taperserneqarpoq. Isuma kusanarluinnassaaq, eqqarsaatigissagutsigu massakkut ukiuni kingullerni kræftimik eqqugaasartut taama amerlatigisut siusinnerusukkut paasineqartarnissaat nappaatit taassuma, tassa nappaateqartumut namminermut assut toqqissisitsiallassinnaasaqaaq. Assorujussuaq isumaqataaffigivara tassami inuiaqatigiinni amerlasoorujussuugut ilannguagut kingusii naatsaat kræftimik paasineqalerlutik sullinneqartarnerat. Tamanna suliniutigineqassappat assorsuaq qutsappugut immitsinnut. Aammalu qutsavigissagakka taakku taamatut suliniuteqartut. Aamma ajunnginneruvoq, soorlu siornatigut sanilliullugu paasinialuusaartarneri imaluunniit pilaagunneqarpallaartarneri aallaavigissagaanni aamma naleqqussuaraara taamatut angusaqarniarpata aningaasat tamakkua illikartittakkat aamma tamakkununnga atorneqarnissaannut. Ilumoorami eqqarsaatigiinnarlugu paasineqajaanngitsut annaasagut annertuallaaqaat. Neriuffiit Kattuffianni allaffeqarfiup pisortaa katersuiniarnissamut isumalluarpoq. Tassa neriuppugut ileqqoq malillugu nunaqqatigut peqataalluarumaartut. Atorfissaqartippagut tapiissut. Katersuiniarnersuaq isiginnaarsinnaavarsi tallimanngornermi novembarip aallaqqaataani. KNR-ikkut takutinneqassaaq nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit. Isiginnaarluarisi. Neriuffiit Kattuffiat siorna 2023-mi katersuiniarmat 4,4 millioner koruunit katersorneqarsimapput. 34-nik ukiulik Ilulissaneersoq Markus Jensen oktobarip 21-anili ujaarineqalersoq Kalaallit Nunaanni Politiinit suli ujaarineqarpoq. Markus Jensen pinerluuteqarsimasutut pasillugu politiit oktobarip ulluisa 21-anili ujaarilerpaat. Markus Jensenili tassa suli ujaarigitsik taamaammallu nassaarinissaanut innuttaasunut aammaartumik ikioqqupput. Suli ujaarivarput, taamaammat sumiinneranik ilisimannittut uagutsinnut attaveqaqqunaqaat, politiit pigaartuisa pisortaat Carl Sværd oqarpoq. Politiit ujaarisaannik toqqorsimatitsineq inerteqqutaasoq politiit KNR-imut aamma ilisimatitsipput. Markus Jensen sumiinnersoq nalunngikkukku Ilulissani politiit 70 14 22-mut imaluunniit Kalaallit Nunaanni Politiit 70 14 48-mut sianerfigilugit attavigisinnaavatit. Bakker Ilang og Jule Berthelsen kan faktisk alle både synge og selvfølgelig både tale og synge på grønlandsk. Rigtig god fornøjelse. Tassa qaammatit marlungaajaat qaangiuppata aatsaat juullertussaagaluartoq juullerpaluttumik naggasiuteqassaagut. DR-imi nunatsinnut juullimi inuulluaqqusitigisartagaa Julehilsen til Grønland aallakaateqqinneqassanngitsoq DR-ip ippassaq nalunaarutigaa. Uani DR-ip nunatsinnut juullimi inuulluaqqusutaa 2021-mi aallakaatinneqarmat Julia Berthelsen, Ilannguaq Lumholt Heiksberg aamma Nukaaka Coster-Waldau erinarsorput. Julehilsen til Grønland DR-ip ukioq manna 2024-mi aallakaatitassaanut ilaanngilaq. Ja, ja, ja. Jamen, jeg græder der, og jeg græder igen. Det holder ikke. Nunatsinnummi ukiorpassuarni ukiut tamaasa aallakaatittakkani taanna siorna naggammik aallakaatikkaa DR nittartakkamini ippassaq allaaserisaqarpoq. Jeg vil gerne sende en hilsen til min grønlandske familie i år. Tassa DR-ip siorna naggammik nunatsinnut juullimi inuulluaqqussummik aallakaatitsinera ukiuni kingullerni 91-ini kingulliuvoq. Julehilsen til Grønland 1932-miit ukiuni 50-ini DR-ip raatiukkut aallakaatittareerlugu 1983-imiit TV-kkut aallakaatittalerpaa. Aallakaatitassiap taassuma ullutsinnut naleqqukkunnaarsimanera DR-ip nunatsinnut juullimi inuulluaqqussummik aallakaatitseqqinnginniarnermini tunngavilersuutigaa. Ilaqutakka kammalaarikka eqqarsaatigineqaaq. Aallakaatitassiaq taanna danskit kalaallillu ullumikkutut attaveqaatitigut periarfissakakkallarmata aallakaatinneqartalerpoq. DR-ip kulturimut, oqallinnermut nipilersornermullu aallakaatitsisarnerani aaqqissuisuuneq Gustav Lützhøft DR-ip nittartagaani oqarpoq. DR-ip nunatsinnut juullimi inuulluaqqussutigisartagaa unitsinneqartussanngoraluartoq naalagaaffeqatigiinnermut tunngasunik aallakaatitassiornerulersinnaasallutik allaallumi immaqa aallakaatitsisarnerulissallutik taassuma aamma neriorsuutigaa. En stor tak til jer, der var her i aften, og tak til jer, der har set med hjemmefra. Ukioq manna juullimi inuulluaqqusineq naammassilerpoq. Danskit nunatsinniittut angajoqqaaminnut ilaquttaminnullu juullimi akeqanngitsumik inuulluaqqussuteqarsinnaanersut Upernaviup eqqaani Kangersuatsiamiittup Andreas Lund Trosvaldip apeqqutigimmaguli Julehilsen til Grønland 1932-mi raatiukkut aallakaatinneqaqqaarpoq. Aallakaatitsineq toqqaannartoq tassa Neriuffiit Kattuffiat nuna tamakkerlugu tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit tassa toqqaannartumik Katuamiit katersuiniarnissarsuat aallartissaaq. Ilaatigut umiatsianik biilinik allarpassuarnillu katersuiniaqataasunit eqquiffigineqarsinnaasoq. Katersuiniarneq kikkunnilluunniit peqataaffigineqarsinnaavoq. Katersuiniarnissarsuarli aallartitsinnagu arfineq-pingasut qeqqaniit nappaassuarmik eqqugaaneq taamatut qulequtalik Sisimiut TV-aniit Ole Petersenip aallakaatitassiaa aallakaateqqaarneqarallassaaq. Tamakkuli aallakaatitsinnagit silamut ilimasaarut DMI-meersoq saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluarnissassinni kissaappassi. Sapaatip akunneralu naalluarisiuttoq.